assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Opetra Kolak baliak deh. Ha, kini kito kambali mangecek-ngecek tantang bahaso daerah. Lah banyak konten bahaso daerah awak, dunsanak. Ha, pokoknyo insya Allah, dunsanak, saluruh bahaso daerah nan ado di Sumatera Barat ko, awak ka buek kontennyo. Jadi, beda-beda caro mangeceknyo, logatnyo, bahasonyo, yo. Ha, kebetulan kini, dunsanak, awak kedatangan tamu ko. Ko Mister Yadi, dunsanak. Nyo urang Balai Salasa, Pasisia Selatan. Patang kan lah awak ambiak jo Herman Malay, bahaso Kambang, nah. Kini bahaso Balai Salasa. Apo kaba, Di? Sehat, Di? Alhamdulillah, sehat, Bang. Iyo. Ma tingga, Di? Tingga kini di Tambun, Bang. Oh, Tambun, yo. Karajo ni tu? Ndak ado karajo kini, Bang. Ado dapek karajo, yo karajo. Ndak ado karajo, yo babanduang tu. Bahaso Balai Salasa, mah? Iyo, bahaso Balai Salasa. Ayo, babeda bahaso dunsanak. Balai Salasa nyo di ma, Di, tingga, Di? Awak di Lubuak Cubadak, Bang. Lubuak Cubadak. Ya, jadi penonton nan dari Lubuak Cubadak, nah, kini kami bakal babahaso Lubuak Cubadak, mah. Jan lupo ko like dan subscribe, nak. Buliah bakambang channel ko. Oke, di Balai Salasa tu, kini Adi tingga di Jakarta? Tingga di Jakarta. Cuma acok pulang lai. Lai acok pulang kalau ado kepiang. Eh, salah. Kalau ado rasaki. Kalau ado rasaki, kalau ado kepiang, acok pulang. Iyo, iyo. Jadi si Adi ko nyo urang Balai Salasa, dunsanak. Balai Salasa ko, nyo kayo lo jo bahaso ko, jo logat-logatnyo sakali, kan. Banyak contohnyo, nak. Misalnyo kalau Wah, pernah ka Balai Salasa tu dulu tu. Kan sinan banyak lauik, nah. Banyak lauik. Pasisia tu, nah. Pasisia. Pasisia tu lauik kalau sanak. Sinan banyak ikan-ikan, bada-bada, ado lauak-lauak kariang. Nah, lauak kariang ko bahaso Balai Salasa tu apo? Kalau lauak kariang tu nak kariang tu, kariang. Oh, kariang, lauak kariang. Lauak kariang, Bang. Namo e? Namo bada, lauak kariang, bada. Bada, lauak kariang. Ado lo ciek lai nan tarangan, antah sia namo lah. Takana dak lauak kariang, wah. Lauak kariang? Sa lah namo tu. Kiasak. Kiasak. Itu, itu takana, wah. Kiasak namo tu sanak. Lalu bada kariang, lauak kariang tu dari pasisia namonyo kiasak. Iyo, kiasak, yo. Kiasak. Soalnyo pernah ka sinan dulu dah. Pernah. Kiasak, wak, bali kiasak, kiasak ko apo, coba? Jadi kiasak pulo bada lauak kariang gitu. Kiasak. Kiasak di Balai Salasa. Di Balai Salasa. Kemudian, dulu kalau misalnyo di Balai Salasa tu, kama tadi, ya, apo sayo bahaso Balai Salasa kiro-kiro tadi? Ka mano ang, Yuang? Nah. Anak siapo ang? Antah ka ngapo bana ulang, Yuang. Itu arti tu. Antah ka ngapo bana. Antah ngapo-ngapo bana ulang, Bang? Antah ka mangapo bana. Antah mangapo-ngapo bana. Jadi bana tu banau. Banau nyo baayun-ayun lah. Oh, baayun-ayun. Oh, baayun. Ado sanak. Yo, baayun bahaso-bahaso daerah. Oke. Kemudian ado dulu, misalnyo kalau sasak buang aia, ngomong tu. Kalau aia bahaso, aponyo, kalau bahaso Balai Salasa tu apo kiro-kiro? Ayu. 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 Kayu, Bang. Kayu. Kayu. Kano di kayu. Kano di kayu. Jadi, kano kama tadi? Iyo. Ka aia, model tu lah. Iyo. Kano di kayu. Kayu. Udah lapek lah, pandai lo, coba. Tu ado lo misalnyo, ado istilah oyai, oyai. Tak kenal tu. Apo kiro-kiro bahaso Balai Salasa oyai, oyai tu tadi? Iyo, pangalaman. Pangalaman tu, yo? Oyai, oyai, di. Anu, apo itu? Oyai, oyai, ini apo tadi ulang, yo? Oyai, oyai, di, antah ka mangapo bana ulah ang. Oh, iyo. Jadi, oyai, oyai ko samo jo, anu, onde mande aja, yo. Jadi, onde mande, oyai, oyai, gitu, nah. Itu Balai Salasa. Tu ado lo, kalau di Balai Salasa tu, kalau karambia tu. Kiambiu. Kiambiu di sanak. Jadi, karambia tu kiambiu, yo. Kiambiu. Kiambiu. Jadi, urang Balai Salasa ko banyak akhiran u, yo? Iyo, banyak. Aia tadi ayu. Ayu. Karambia, kambiu. Kambiu. Kalau nan baakhiran a, misalnyo bada, badiu tu kan? Indak. Indak. Nan baakhiran a, misalnyo karambia, karambiu. Kambiu. Kambiu. Kalau aia, ayu. Ayu. Kalau a nan baakhiran a. Oh. Salasa? Ari Lasa. Ari Lasa. Lasa, eh. Ari Rabu, Abah. Rabu? Abah. Ari Rabu, Abah, kan? Iyo, dengan Rabu, Abah tu kami. Abah. Kami. Kami ndak komi? Kami, kami. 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 Jumaik. Jumaik. Jumaik, Sabtu samo, eh? Ya. Ah, kalau Minggu? Akaik. Akaik dunsanak. Ah, tu dulu ciek lai, kalau awak manangih di Balai Salasai tu, baso manangih tu, bah. Kalau di Solok kan ado maratok kan, manga gitu. Kalau manangih? Muarau. Mararau. Muarau. Muarau. Muarau-arau. Oh, jadi muarau-arau dunsanak. Jadi urang Balai Salasai ko pakai, hampir samo ya, Piaman, eh? Iya, hampir sama. Muarau, marau, ya. Dia banyak pakai nan iu, dia banyak pakai nan iu. Kemudian, anu, misalnya sudah makan karambia, itu kata-kata padahal, mah. Dibiau. Dibiau dunsanak. Dibiau ko samo jo kata-kata, oh, kata ya, gali lah. Gali-gali lah. Dibiau ko gali-gali dunsanak. Kata-kata misalnya makan sesuatu, misalnya gatalnyo tu dibiau namo dia, dibiau, kalau dibiau, mandi lah leh, baso Balai Salasai, apo dia tu? Eh, ngapo dibiau? Pailah kan kayu, ah. Ah, bang, dibiau, pai lah di kayu. Dibiau, kata-kata, ambiak lah mandi, pailah makan aia, ya. Ya, ya. Ah, jadi itu dunsanak. Jadi kiro-kiro a lai, kiro-kiro baso Balai Salasai nan agak aneh-aneh tu, Adi? Agak aneh-aneh, yo. Caronyo mangecek, bah, kanyo samo inyo, eh. Yo, agak-agak baayun-ayun. Agak baayun-ayun, agak baayun-ayun. Balai Salasai. Kiano di, ya. Kiano di. Kiano di, ya. Ah. Lah lamo ndak pulang kampuang. Ah. Lah lamo ndak pulang kampuang, kiano ang di, dah. Andi lah ka batang aia dah. Andi lah ka batang aia. Aia, eh. Jadi mandi lah ka batang aia. Andi lah ka batang aia. Ha, gitu. Konde rancak kau leh, anak sia ko, kalau baso Balai Salasai? Oh, iya, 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 rancak anak siapo kau, leh? Oh, iya. Hah? Ayo, udah, udah. Oh, iya, iya, anak siapo kau, leh, rancak bana. Konde anak siapo kau, rancak bana, udah? Iya. Oh, jadi agak pandai lah saketek dunsanak. Jadi bisuak ka Balai Salasai awak ndak cangguang lai doh. Alah pandai ambil ini saketek, eh. Nah, itu lo kalau guno dah, pokok mah, ya. Ah, ka Pariaman alah, ka ma alah, kan. Ya, kini baso Balai Salasai. Nah, jadi kiro-kiro a lai, kiro-kiro lai, dia ado lai ndak? Nyo banyak sebenarnya, mah. Ya, banyak. Cuma kadang-kadang kan lupo, gitu kan. Ah, jadi ya, ndak tingga baso, ya. Ya, baso ko ka ma awak pai dunsanak samo jo awak, awak urang Talang Solok. Ka ma se awak pai, baso awak ndak tingga lah. Awak tetap baso Solok Talang. Kareh. Ha, kalau Balai Salasai ko nyo agak maayun-ayun ko. Ha, jadi intinyo kalau a, ayu, ya. Ayu. Ha, aia, ayu. Ha, tu. Karambia, kiambia. Kiambia. Kambiu kan? Kiambia. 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 Oh, kiambia. Ha, jadi itulah dunsanak. Jadi, untuk sementara itu sudah dah. Iya, iya. Ha, jadi dunsanak, kalau ado kekurangan-kekurangan, silakan komen di bawah dunsanak. Kadang-kadang awak melontar ko dak takana awak dah. Jadi untuk warga Balai Salasai dan sekitarnyo, silakan komen yang positif di bawah. Kiro-kiro nan alun lai gitu. Kalau ado kekurangan-kekurangan, ado kelemahan-kelemahan kami, kami mohon maaf ya dia. Iya. Jadi akhir kata, seitulah dari Opetra dulu. Jangan lupa like dan subscribe channel Opetra deh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.